Hi, Tan! Lai! Imagine we fell in love on the winter moonlight skies with you. Happy birthday, Tan! Thank you, Bay! Ang siya handa naman karon bay. Wala, di, Bay! Ano ang kaya handa? Dagan may agkorsa? Wala, Bayoy! Dos, ni Bayo! Alaw! Kung sa kwarta pa na. Kanino? Loito! Tira na, Tan, basta maayong lawas. Nadalubay! Wala yung kay regalo, Tan. Pait kay ko. Aw! Puting lang, Bay! Pasensya ka, Tan, na. Love kay ka na ko. Abi you too! Kilig mo ko naman, Tan. Ay, tara, ay. Tan, happy birthday, Tan! It's a birthday! It's a birthday! Atay! Namata! Welcome! Uy, Mads! Birthday yan ni Tantan karon. Sa iyong plano? Uy, Mads, naku na hunaan. Unsa man, Mads? Regaluhan na to si Tantan. Uy, unsa man pod. Basta, apila mo sa mong plano, Mads, ha? Oh, unsa kaya to? Ay sabi, unsa inyong plano? Basta, bahala mo, uy. Tara na. Ay, Dara, magustuhan din ni Nia ba? Uy, goods ka, Mads. Tingkod sa tabay. Uy, turas si Tantan, Mads. Sige, Mads, surprise na nato. Tara. 5 na video ng edad, bay. Nadi, bye. Ha! Uy! Happy birthday, Tan! Uy! Tan, Susani! Lain pun! Wow! Cute! Tan! Kung gusto na ni Tantan, is gusto niya si Jai. Tawagon sa nako Jai, ali dare. Birthday ni Tantan, ato siya surprise karon na Jai, ali. Ate Jaira? Wow! Uy, Jai! Jai, surprise yun na to si Tantan. Sige, miss na ako si Tantan. Let's go! Tan? Uy, Jaya! Hi, Tan! Lai! Nakakakaba, nakakaaliw, nakakakilig.